Jameun, jinoe hana lé. Nah. Lalu budak kurang ajar teungoh sama dia, main chip. Nyang hana chip pihing lé kakek bak chip nyan. Peugah kadang-kadang keu masalah chip nyan. Keu Cina beungèh teuh, keu Jepang beungèh teuh, vaksin tapeugah awai kirém nyan ata Cina. Nyang ata awaknyan ka ikot. Nyan ban bangai ka. Nah, nyang bèk na lakèe dali, hai peugah dali lôn masalah nyan. Nah, ma watèe tapeugah nyan ureueng nyang hana meu'en keunoe. Watèe tapeugah ureueng nyang meu'en, ayo pudroe ta. Nauzubillah summa nauzubillah, supaya ingatlah introspeksi dalam hal tersebut, supaya geutanyoe mangat tergolong ke dalam golongan ureueng-ureueng nyang takwa. Kalau geukira ureueng nyang takwa, meunyoe mantong na tapeubuet salah, ibadat pih na nyang gohlom geukira. Nyang keulhèe ureueng syik nyang berbahagia, gohlom geukira ureueng nyang takwa lé ulama muktabar geusimpulkan geutanyoe, apalagi nyang mantong jiôh, ureueng nyan mantong meuiman geupatéh na kiamat, geupatéh na keumatian, geupatéh na siksa kubu, dan segala-gala geupatéh. Tetapi ibadat hana geutém laksanakan, nyoe mantong jiôh. Nyang keulhèe, nyang keulhèe. Nyang keupeuet, golongan nyang keupeuet nyan neukue beugöt. Golongan nyang keupeuet nyoe nyang agak gura bacut. Nyang toh golongan nyang keupeuet nyang geukheun, nyang gohlom tergolong golongan ke dalam golongan ureueng nyang takwa? Geuseumbahyang hana, geupuasa tan. Gobnyan ureueng kaya, geuboh zakeuet pih han. Geuceumeucue pih hana. Meu'en-meu'en chip pih hana gobnyan. Ya, i gobnyan asai ka na peuet macam. Pajoh, toh, éh, maneuh, habéh peukara. Ibadat hana ka keutan. Jadi, lhèe macam peukara, lhèe macam manusia nyoe geusimpulkan lé ulama muktabar, gohlom tergolong ureueng nyan ke dalam golongan ureueng nyang takwa. Mudah-mudahan, mudah-mudahan geutanyoe mi, ureueng syik lôn, rakan-rakan mandum, mari sama-sama taingat, taléng jaroe bak Allah, talakèe bak Allah Taala. Ka han ék tapeubuet buet sunat nyang laén, ék tingkat tajaga wajéb, insya Allah geutanyoe akan seulamat, bahagia dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Setelah geutanyoe syukur kepada Allah, berselawat kepada Rasulullah. Sependek-pendek selawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tersambunglah dengan wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kepada keluarga Nabi dan para sahabat Nabi sekalian, lé sahabat nyoe beuna taingat, beutabayangkan. Nyan, Nabi Muhammad geuperjuangkan agama, berbagai macam halangan dan rintangan yang dirasakan oleh Rasulullah. Tetapi Nabi Muhammad tetap sabar. Demi peue, ureueng syik lôn? Demi geupeuseulamat geutanyoe umat, leubeh-leubeh umat nyang na di akhé zaman nyang cukup raya tantangan. Lé sahabat hana yo geutumpah darah di medan peperangan, hana yo janda peurumoh, hana yo yatim aneuk. Hana yo geuro darah demi supaya mangat teudong syariat. Insya Allah, sapoe uroe nyoe syariat mantong na sajan geuta, mantong na sajan geutanyoe. Nyoe berkat perjuangan para sahabat geubantu. Oleh nyan bèk tuwoe. Ya. Roh syariat bak geutanyoe ureueng syik lôn. Peue keuh syariat nyoe? Nyoe taingat, peue keuh syariat nyoe? Ék trok keudroe hana ureueng peujeuet? Han. Nyoe, kirim cit doa kepada para tabi'ut tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin, serta ulama-ulama muktabar. Ya. Ulama muktabar geusimpulkan geutanyoe umat akhé zaman nyang peuet macam bunoe. Ya, kalau oleh nyan ulama di akhé zaman. Taingat siat, sibuleuen nyang lalu, sidroe ulama di gampông Paloh Gadeng ka geuwoe bak Allah. Abu di Paloh Gadeng, Abu Mustafa. Abu Mustafa geuwoe bak Allah, geumè ileumèe sajan. Geumè ileumèe sajan. Mautul ulama, mautul alam. Meuninggai ulama, sama cit lagée keuneuk toe donya nyoe deungon kiamat. Baru-baru nyoe ureuëng syik lôn nyang berbahagia, guna bunga. Wong ulama nyang sibuleuen nyang lalu ulama daerah barat. Bunoe beungoh ulama daerah timur. Walaupun kon di Aceh, geutanyoe mantong dikira saboh negara. Geucok ulama pulang, bacut-bacut pulang lé Allah. Nyang keuh kader-kader, kader-kader geutanyoe tajok beuna geulantong. Nah, tacetak beuna, tacetak beujeuet, keu nyoe, nyoe watée lôn peugah cetak, bèk bayangkan peue lagée tacetak bata, ko. Peue lagée tacetak bui, ko. Nah, perjuangan. Kiban ikheun lam syair. Berjuang. Lihat ikheun syair, boh. Berjuang sekuat tenaga, tetapi jangan lupa, perjuangan harus pula disertai doa. Allah, Allah. Rintangan, rintangan, oh, rintangan sudah pasti ada. Hadapilah semua dengan tabah, juga dengan kebesaran jiwa. Berakit-rakit ke hulu. Berenang ke tepian, sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu. Meunyoe aneuk miet, meunyoe jak beuet, geucut niet dahulu, baru kemudian berbahagia. Lagée kan Teungku Amri bunoe, Muhammad, kai beuet inoe nyan barô. Nyak leupah nèk baju tu. Nah. Jadi nyoe perjuangan. Tujuan, dan peugah, cetak ulama. Setelah inoe tajok beuet, aleuh nyan tasambong juga ni, budaya. Nah, Pulau Mino, Toto, na dayah cit. Hana meucéh jiôh. Yang penting, yakin, insya Allah, aneuk geutanyoe akan jeuet, akan lahé kader-kader ulama. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, ulama nyang ka geuwoe bak Allah Taala, beuna peugantoe aneuk-aneuk geutanyoe. Leubeh-leubeh lom teungku-teungku nyang na sajan. Ya, sayang. Tasayang keu ulama. Ya, lawét-lawét nyoe takalon keu ulama hana that lé sayang. Macam cara, ya, ulama geuteusingkir, hana dong. Ya, keuchik geutanyoe. Bèk teukeujot, bèk teumakot. Nah, kiban geupeugah dalam syariat menjalankan. Nyang keunyoe harapan, na aneuk nyang jok keunoe mi, manoe peugah keunoe padum teungku 15 ribèe sibuleuen lah. 15 ribèe na lé, ilakèe lé aneuk ni nanti kan uroe 15 ribèe. Oh, 5 ribèe. Siuroe habéh keu aneuk nyoe dari ijai sikula. Bèk luput, ladôm na deungoe trok 25 bèk siuroe. Nah, neukalon tapi sibuleuen. Sibuleuen, nyoe kupéng lampu neumikir sama-sama, insya Allah. Hana brat. Bèk sampai nyoe payah taulang ata bunoe. Bèk sampai geujak cok ata ka lheueh meulipat di UTK. Cuman yo teuh. Meunyoe bak meulipat-lipat di UTK, ka trép that teuingat teuh lagèe péng para Ashabul Kahfi, 309 thôn. Ha, 3 dirham péng lam kantong, watèe geuteubiet. Ban kalon péng nyan sineuk péng mantong, ka na yum ratusan dirham. Jadi, nyang bak ureueng inong balèe, memang ringan kadang. Nah, tahu bak nyan péng bulu. Beukah, tapi ni dah beukah keunan. Nyang peureulèe dan beukah ni, aneuk, ya, neusayang keu gurèe, neusayang keu teungku, beubersatu, beubersatu. Ya, yang nama jih geutanyoe hidup bermasyarakat, pasti na saling tumpang tindih pemikiran, pasti na. Hana paih meunoe, hana paih meudéh, jipat nyan jipat, maka maté. Maka maté nyan baru geupat, pakon ka teupat. Nyang keujeuet supaya aneuk geutanyoe mangat itu'oh, kirém doa keu geutanyoe, pertahankan. Nah, mari sama-sama taperjuangkan aneuk geutanyoe beulahé kader ulama. Kan buet mangat seumeubeuet. Kan buet mangat buet seumeubeuet. Meunyoe na saboh balèe 50. Na 50, 30. 30. 30 macam pikiran. Idroeneuh mantong miseue na lhèe i rumoh mantong nyang pih ka paneuk igoe badan-badan pijuh. Ha? Nyoe pulo 30. 30 i balèe beuet, 30 macam pikiran. Ha. Nyoe balèe beuet petak, ladôm aneuk miet meunyoe nyang brat-brat batat, trok u rumoh beuet kali mulang. Nyan balèe beuet petak, jeuet keu bulat ngon aneuk miet. Ipeugöt laju kutong setan. Ipakat ngon ilong. Nduk ipulang. Tanyong teungku, "Hai nyoe, hai, hai, hana kabeuet agak?" "Iyo, itiak nyoe demi lewat nyoe. Mudah-mudahan hana hidup panjang-panjang." Dap hidup. Peue ka lôn hana kabeuet? Icok Quran. Ureueng baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Habéh baca bismillah, busok titik bak. Ka lheueh baca bismillah, geutanyong teungku, "Hana kabeuet lagèe kupeugah ié." Lem teubari a, nun teubari na, kami pamit jikok barikum, in kuntum. Deungoe teungku, kon in kuntum hai nyoe, anakum. Kon in kuntum teungku kon. Cit kalon lé teungku, kadang salah droe, kon salah lôn. Kon hai nyoe, lawét nyoe aneuk miet jeuet keu teungku. Nyan bah. Teungoh geupupah-pupah sagoe nyan, teungku kan musoh sagoe laén lom. Teungku, kalon teungku nyang pat teungku kai priek Quran lôn teungku. Dah kau boleh lôn ubé Quran baru. Ah, geubeudôh teungku. Peue neuk? Nyang pat teungku kai priek Quran lôn teungku. Peue ka priek Quran jih? Geutanyong teungku. Jih teungku jak ruru lôn. Utai ruru, jak kheun keu ayah lôn botak. Nyan aneuk botak, oh. Nah, jak kheun keu ayah lôn botak. Oh, kupeugah kheun keu ayah jih botak, peue teungku. Keu lôn ka 5 uroe nyang lalu, teungku sampai sabe keu lôn. Peudai kheun, kheun keu mak lôn panyang takue. Alhamdulillah. Ayo teupat. Cuman meunoe mangat tapeuteupat aneuk miet, mangat tapeuteupat aneuk miet. Di aneuk miet 'oh tapeuyö keu nuraka bagah-bagah yo. Neuk. Bèk kamoe paké neuk, bèk takheun-kheun keu ngon, bèk kacaci ngon. Meunyoe geutanyoe tamong beungèh-beungèh, han tarumpok com bèe syeuruga, jangankan tamong syeuruga. Oh, meunan teungku, ah. Tapi nyang cukup susah keuh nyoe beungèh mak aneuk miet ngon ayah aneuk miet. Nyang meunyoe beungèh mak aneuk miet ngon ayah aneuk miet, ladôm peue wak beungèh keuh, wak hana keubloe nyang penyèe. Macam-macam lah terjadi konflik dalam rumah tangga. Ladôm watèe geuwoe di ureueng agam geuduek cukée mak, hai. Hana jan reuet jaroe gohlom, nyang itu bintu peureuseh lagèe leumo rot iboh. Ibu yo tu. Awak inong lawét nyoe, awak inong milenium. Hana daerah Lhok Panjoe. Ha, jadi kadang-kadang awak tajak tadeungoe, sebab nyoe le tajak le pun tadeungoe, rupanya cukup hék tu. Oleh karena nyan, nyang peureulèe tanyoe peugah, nyoe aneuk geutanyoe tameulakèe bak Allah Taala, beujeuet aneuk geutanyoe sebagai penyambung daripada ulama nyang ka geuwoe bak Allah. Amin ya rabbal alamin. Takzim wal ikraman yang mulia pimpinan Balai Pengajian peue nama? Serambi Aceh. Ah, Serambi Aceh. Balai Pengajian Serambi Aceh. Nah, Seramo. Seramo di Aceh. Dan meunan cit kepada seluruh keluarga, semoga selalu dalam keadaan sehat. Nyang geusapeue kheun sapeue pakat demi kaum syariat, demi mangat lahé kader-kader baca Al-Quran nyang gèt. Alèh nyan nyang ulôn tuan peumulia gampông nyoe, walaupun kadang-kadang na hadir Teungku Bisyik. Hana, hana. Ha, Teungku Bisyik walaupun hana geujak, nyang ka meuteungku tinggi ngon masyarakat guna. Meunan cit keu Teungku Imum, adak geulinyueng kadang-kadang ahli lé masyarakat teutap adak teungoh malam trok geutuka. Meunan cit kepada seluruh perangkat desa gampông, istimewa kepada droeneuh mi ureueng chik nyang ka berhadir bak malam nyoe, walaupun geupeugah bunoe nyoe leuen ka jeuet mé bijéh. Nah, tapi neulamka. Nyoe perjuangan yang sangat luar biasa. Yak duek inoe siat, sebagaimana geupeugah, tameuceukat, meuceukat kepada hal kebaikan. Sebab geusampaikan agama adalah tuntunan. Nyan, tameuceukat keu masalah agama, insya Allah. Fadilah jih, malam nyoe mi, nyang lôn keuneuk tanyong, seumayang siribèe rakaat? Seumayang sunat. Ha? Ha, iya. Bèk ilèe tapeugah siribèe kan, 20 rakaat watèe buleuen puasa na nyang dawa. Bèk 20, cukup lapan dah. Ha, na nyang dawa. Ulôn 1000 rakaat, insya Allah. Deungon nawaitu ikhlas lillahi ta'ala, geubri pahala. Tameuduek siat ni, meudua kali 15 minèt teuk, insya Allah lagèe taseumbahyang sunat 1000 rakaat. Amin ya rabbal alamin. Meunan cit hana tuwoe nyang lôn sayang keupada seuluruh santri dan santriwati di Balè Serambi Meukah nyoe. Mudah-mudahan adoe aneuk nyoe mari sama-sama pertahankan diri, bèk beu-o jak sikula, dan juga beubrat jeumot tajak beuet. Nah. Kiban geukheun, "Adék lôn sayang-sayang, beudôh meuruntut. Adék lôn sayang-sayang, beudôh meuruntut. Beudôh tajak beuet deungon sikula, beudôh tajak beuet deungon sikula. Bèk gadôh laloe ngon HP Bluetooth, tut, tut, tut. Oh rayeuk hanjeuet meuquran tabaca, oh rayeuk hanjeuet Quran tabaca." Ya, tuntut aneuk. Sebab tujuan nyan keu aneuk miet lagèe ami beuh, keu nyak droeneuh. Tajak mita ileumèe adoe bèk keunong peungeut. Godaan donya goyang iktikeuet. Meunyoe leumoh iman donya that tameuheuet. Kareuna geutanyoe gadôh sabe dalam teungeut, syaitan jidaya sisun-sun bacut, supaya manusia roh dalam mon beureuhut. Bèk teungeut neuh, bèk teungeut. Bèk teungeut. Na ka teungeut itu balè? Dalam preh nyoe satu. Ya, jadi mudah-mudahan bèk beu-o jak tuntut ileumèe supaya mangat meurumpok bahagia, bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Adapun malam nyoe tapeugah acara, na duek lé malam. Oh, berat murid ka tuha tu, peugah kuweuet tu. Adapun tapeugah acara malam nyoe memperingati uroe lahé Nabi Muhammad. Uroe lahé Nabi Muhammad. Sejak malam nyoe lôn yakin hana meudeh meunoe. Neujak bak dakwah malam nyoe lôn yakin kon peureulèe nyak kalon teungku pun kalon di ureueng-ureueng thot. Muka-muka thot, nan-nan thot. Ha? Nyan. Bèk na peureulèe dak, ka peureulèe nyoe kejak meukeumah deungoe lagu, beugeukheun lagu dua boh. Bèk na niet meunan. Nawaitu, nyang penting nyoe lôn deungoe ceuramah. Nah, beutaniet demikian baru meurumpok pahala 1000 rakaat sembahyang sunat nyang tameuceukat bunoe. Nah, peureulèe deungoe lagu, peureulèe keu lucu, peureulèe kalon teungku. Ladôm kon, nyoe nyang hék teuh. Ijak bak dakwah nyang keunong-keunong iku, nyoe nyang hék teuh. Nah, nyan peunyakét nyan biasa na. Nah, nyang keunong-keunong iku. Nyoe beuhati-hati that. Lôn takot meunyoe na peunyakét nyan mantong. Nyoe beuhati-hati that meunyoe na aneuk dara, na aneuk dara nyang dua nyan. Hana? Blah deh, na lagèe su aneuk dara peue kon? Aneuk miet. Oh, aneuk miet, aneuk miet bak nyan peue ya peungon peue bace. Nah, beuka. Nyoe beuhati-hati that. Nah, jadi terlepas daripada dalam lingkup nyoe soe nyang na peugah keusalahan, nyoe terlepas ya Allah. Nyoe banmandum saksi ya Allah, ureueng nyang ka geuhadir bak malam nyoe ya Allah, nawaitu demi untuk jak tamah ileumèe ya Allah dan malaikat sebagai saksi. Ya, buka mi. Jadi malam nyoe tapeugah acara memperingati uroe lahé Nabi Muhammad, uroe lahé Nabi Muhammad. Nah. Nyang ateueh balée, soe nan Nabi Muhammad? Muhammad. Oh, cok ceh. Aduh, kau nyang tanyong soe nan Nabi Muhammad tinggi-tinggi 60. Ha, Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Lahé Nabi meunyoe buleuen Arab nyang ikeue nyan. Ha, nyang ikeue meunyoe lahé Nabi, meunyoe buleuen Arab tanggai padum? 12 Rabiul Awal. Dek, kalian boleh. Antena cing ju tepatnya. Ha, 12 Rabiul Awal. Thôn? Hijriah. Thôn gajah. Mungkin ada rencana nak tanya, thôn baru, thôn baru benam, ya, ya. Ha. Thôn gajah. Mun tapeugah tepat kan, macam tinggai di mana waktu, oh, waktu ini lima dua lagi ada tu. Insya Allah, kan. Ka, nyan thôn gajah. Pakon geupeunang lahé Nabi Muhammad thôn gajah? Teujadi saboh peuristiwa nyang maha dahsyat bak watée nyan. Abrahah Al-Asyram dari nanggroe Yaman, maksud dan tujuan, Abrahah inak reuloh Ka'bah. Nyan, usia Nabi dalam kandungan 7 buleuen, ijalan keu 8 buleuen. Maka bak watée nyan ureuëng syik lôn nyang berbahagia, teusiarlah kabar u kota Makkah bahwa saja Abrahah inak seurang kota Makkah. Nyan, ka keuh bak watée nyan Abdul Muttalib sebagai seorang pemimpin di kota Makkah. Abdul Muttalib sidroe pemimpin, teutapi kon lagée pemimpin jinoe, ipike keu kaya droe sagai. Tapi kepemimpinan Abdul Muttalib semakin gobnyan jeuet keu pemimpin, beliau semakin sangat sederhana kehidupan beliau. Ka keuh bak watée nyan, geudeungoe kabar lé Abdul Muttalib, Abrahah inak seurang Ka'bah, inak seurang kota Makkah. Ka pasti. Dalam sejarah na lôn baca, pakon di Abrahah inak reuloh Ka'bah. Teunyata di nanggroe Yaman bak watée nyan na ipeugét saboh beuntuk Ka'bah. Bahkan dihiasi, dicet lom deungon tinta emas. Nyan. Karena nyan kon peurintah daripada Allah, dasar jih kon dari Nabi Adam pun, sehingga beuntuk Ka'bah nyang dipeugét di kota Makkah ureuëng syik lôn, beuntuk Ka'bah nyang dipeugét di nanggroe Yaman bak watée nyan, nyang raja jih Abrahah, hana ramé, adak na ureuëng lewat mantong jak kalon, mereka tidak tersentuh hati. Tetapi watée saat ikalon Ka'bah nyang na di kota Makkah, mereka terikat hati dengan Ka'bah tersebut, dengan Ka'bah nyang jinoe nyang na di kota Makkah. Maka icok kesimpulan lé Abrahah, deungon teuntra-teuntra nyang na di sampéng nyan dihasut, dihasut nyan jadi nyang hék. Nyoe hasut, ha? Hasut nyoe, dengki nyoe cukup hék daripada timang. Sehingga nyoe raja kiban cara raja. Nyan keuh lôn kamoe pikeran lôn nyoe supaya mangat ramé keunoe u Yaman, tareuloh nyang na Ka'bah. Nah, nyang na, nyang tareuloh Ka'bah, nyang na kota Makkah. Kiban cara? Oh, jeuet raja. Tajak prang ilée supaya mangat ramé ureuëng jak keunoe. Dipeugötlah persiapan, singkat tapeugah mungkin berbahagia, dengan kendaraan, kendaraan pun, kendaraan gajah. Dipersiapkan gerbong, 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 gerbong. Oh, mangat aku buat mikro. Ya, gerbong. Hana moto tank watée nyan, mantong kendaraan gajah. Trok bak perbatasan Wadi Muhassir. Ka siap inan, bacut saho ceurita jih leubeh kureueng, dikheun lé Abrahah bak pasukan, "Pasukan ka siap untuk meuseurang, siap." Abdul Muttalib, "Ya Allah, kamoe hana sanggup untuk meulawan teuntra Abrahah. Kamoe meuseurah. Nyoe teumpat droen, ya Allah." Nyoe watée tapeugah keu teumpat, ngon watée tapuwoe keu tauhid, bèk salah muphom. Nah, jadi di Abdul Muttalib, "Ya Allah, lôn seurah bak droen, ya Allah. Droen, ya Allah, nyang lindong Ka'bah nyoe." Ibeudôh pasukan Abrahah. Gerbung, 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 gerbung. Hana iteumé prang lom, hana iteumé peuhanco lom. Nah, geukirém lah teuntra Allah. Peue aneuk teuntra Allah? Burung ababil. Nah. Geukirém teuntra Allah burung ababil. Dimé aneuk batée di cicém nyan, ubé-bé aneuk jagong. Dirhom ateueh ulèe pasukan Abrahah. Tung. Meujuta rot aneuk batèe ateueh ulèe pasukan Abrahah. Apa yang terjadi? Geuabadikan dalam Al-Quran, "Tarmihim bihijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfin ma'kul." Maté pasukan Abrahah lagèe ibarat ôn kayèe dipajoh lé ulat. Ôn kayèe dipajoh lé ulat. Ureueng syik nyang berbahagia, setelah kejadian tersebut, di jalan Nabi Muhammad sikureueng itamong keu-10 usia kandungan Aminah. Ya, lahirlah Nabi Muhammad u dunia. Watèe lahé Nabi, hana sama lagèe lahé aneuk geutanyoe. Nah, lahé aneuk geutanyoe, di dalam manis, asam, asin, trok bak phet na di dalam. Lahé Nabi, bèe wangi, bèe kasturi syurga. Watèe lahé Nabi juga, syahya trang bandrang di dalam nanggroe, tan siban uroe meunan umpama apui di Paris nyang kafé seumah ngon keundak Allah, tan lé meusyahya apui di Paris nyang kafé seumah ngon keundak Allah, tan lé meusyahya. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah lat tangan Uzza bak watèe lahé. Ya Rasulullah, patong nyan reubah, hanco binasa bak watèe lahé. Ya Rasulullah, patong nyan beukah, hanco binasa. Prang, prung, prung, bum, bum. Padum boh patong nyang di Ka'bah soe teupeue? Ci peugah nan, peuet boh nama patong nyang meugah nama. Tinggi-tinggi. Lata, Uzza. Lata. Uzza, Uzza. Lata, Uzza. Uzza. Manata, Hubal. Nyan peuet boh patong nyan hancô juga watèe lahé Nabi Muhammad. Watèe lahé Nabi Muhammad. Apui di nanggroe Persia, di nanggroe Rum. Apui nyang ribuan tahun diseumah lé awaknyan nyang dianggap sebagai Tuhan, teungoh dalé-dalé seumah. Oh, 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 dak lé apui. Nyang kata, "Hai, bukan seumah lé Tuhan, mati." Api dianggap sebagai Tuhan. Nyan kan, beureukat lahé Rasulullah. Nah, dipeuleueh lé Allah Taala. Meusyedon berbahagia, watèe ka lheueh lahé Nabi Muhammad, kemudian Abdul Muttalib geuwoe, watèe lheueh geujak lé Ummul Aiman, ya, geucok Nabi Muhammad geumé, geujak peulingka Ka'bah. Jeuet seulaweuet nyan kan? Jeuet seulaweuet nyan. Peue geukheun lé Nabi, lé Abdul Muttalib watèe geupeurayeuk Nabi. صلى عليك الله يا عدناني، يا مصطفى، يا صفوة الرحمن. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأردني. Rayeuk gata wahé cucoe lôn, beurata gampông nyoe tamé agama. Tamé agama nyang ridha Tuhan, agama Islam taba lé gata. Tamé agama nyang ridha Tuhan, agama Islam taba lé gata. Itu nak tanya, hai Teungku, Abdul Muttalib di bahasa Aceh. Ha. Ha. Ha, lanjut. Ya, cuma nyang peureulèe taneuk peugah, keinginan harapan daripada kakek Nabi. Sebab zaman jahiliyah, ya, nah memang inan geupeugah zaman bodoh. Pakon terjadi kebodohan? Karena kurun waktu antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad antara 600 thôn, trép hai 600 thôn. Ya. Jadi geupeugah na 600 thôn lé Nabi Isa dan lé agama di dalam alam, diseumah patong dengan berhala, iblis dipuja ka dengan syaitan. Ureueng syik nyang berbahagia, geucok Nabi Muhammad lé Abdul Muthalib geupuwoe u rumoh. Trok u rumoh. Nyan. Meunurot geupeugah dalam riwayat, trohlah rahasia bak Abdul Muthalib, "Wahai Abdul Muthalib, cucoe gata tayue peususu bak sidroe ureueng inong nyang beunama Halimatus Sa'diyah." Nyan. Soe nan Halimatus Sa'diyah lam kawan nyoe geutunyok jaroe? Nah, hana. Lalu kheun alah, kunoe that. Kunoe that nan Halimatus Sa'diyah. Nyan. Jadi bak watèe nyan ceurita bacut mi, itu lé mandum. Bak watèe nyan, adat daripada ureueng Arab, watèe ka lheueh lahé si nyak geuh, geupeususu bak, meunyoe miseue daerah nyoe kira-kira keudeh mu 25 kilo teuk keudeh u pedalaman lom. Ya, beudôh ureueng nyoe keubiasaan ureueng Arab. Ya, meunyoe geudeungoe kana kabar lahé aneuk manyak, geubeudôh beutôi. Beurangkat. Nyang jak ngon guda, ngon guda. Meunyoe aneuk ureueng kaya, le that ibi gaji. Meunyoe aneuk ureueng kaya. Tapi meunyoe aneuk ureueng gasien, meunurot nyan laju. Abdul Muthalib geupiléh, walaupun na bunoe ureueng nyang cok, walaupun na bunoe ureueng nyang mendekati. Maka geupiléh, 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 geutanyong, "Siapa nama, siapa nama?" Halimatus Sa'diyah agak kemudian bacut trok geuh. Geutanyong, "Halimah, peue na kheun, droeneuh soe nan?" "Nan lôn Halimatus Sa'diyah." Oh. Halimatus Sa'diyah, ipat na si nyak lôn, na cucoe lôn. Cuman Halimatus Sa'diyah deungon sangat teubuka lôn peugah bak gata, nyoe cucoe lôn nyoe taneuk lakèe upah deungon le that hana ék lôn bi, hai Halimatus Sa'diyah hai. Nah, bah. Cuman meunyoe memang gata ikhlas keu rela gata tabantu, nyoe hai Halimatus Sa'diyah, lôn sangat seunang. Geubeudôh Halimatus Sa'diyah, jak kalon lah Nabi Muhammad, jak kalon Nabi Muhammad. Ban geukalon wajah Nabi cukup tari, cukup lagak. Ban lé Halimatus Sa'diyah. Geukalon wajah Nabi, adat jih bèk geupinah-pinah mata geuh lé Halimatus Sa'diyah. Geucom Nabi sigoe, prieh geucom. Peurasaan geuh sang sehat geuh. Nyang meunyoe teukeudi na pileuk-pileuk sang puléh, kira-kira demikian. Cuman watèe saat keuneuk cok keuputusan nyan, ureueng nyang jameun. Nah, watèe keuneuk cok keuputusan, sabab geujak ngon suami geuh. Lakoe. Hai, cok ulèh namanya nyoe, cukup tari, cukup lagak. Cuman masalah sakét orang, orang malah buku. Nah, keu laén, keu laén, keu laén. Hom bak gata, tacok, tacok. Silakan, hana masalah. Ya. Geucoklah lé Nabi Muhammad. Meunyoe takalon dalam sejarah geupeugah seakan-akan kon ata gura watèe tapeugah, watèe saat ka grah Nabi bak geupeumom nyan, memang inan agak-agak hayu bacut ata seumiki. Nah, tapi Allah Taala kuasa tu. Mungkin ka geupeutunyok lé Allah keu bak Halimatus Sa'diyah untuk geuyue peumom Nabi. Geupeumom siblah nyang biasa, nyang na asi, han geutueng lé Nabi. Geupeumom siblah tu hana teuingat geuh. Ban geumom lé Nabi, meunan teuh asi. Ban na asi, seunang geuh bak lakoe-lakoe. Hai, cukup murah até nyoe, barokon mantong na asi siblah nyoe. Nyoe ka na. Nyang beutôi. Kadang mah lakoe ka buku. Ha, lakoe geuh nyoe keuneuk hai nyoe, lakoe-lakoe gob pih keuneuk kadang. Hana daerah nyoe, daerah laén. Beukah, geucok Nabi Muhammad geupuwoe keudeh. Ban trok keudeh u gampông, geukalon Nabi Muhammad. Siuroe meunurot geupeugah dalam sejarah, siuroe pertumbuhan tuboh Nabi Muhammad lagèe sibuleuen aneuk geutanyoe. Siuroe pertumbuhan Rasulullah lagèe sibuleuen pertumbuhan aneuk geutanyoe. Nyan, nyang jaga Nabi Muhammad nyang agak setara umu, na lôn baca dalam sejarah Nabi, nyang bernama aneuk Halimatus Sa'diyah Saiman. Nyang meu'en, Ha, watèe singkat-singkat ka rayeuk, beudôh jak peumeu'en. Nyan keuh inan saboh tanda Nabi Muhammad leubeh daripada nabi-nabi nyang laén. Karena geupeugah lam na'at, binatang kleuet hantom jitueng, jimeuteumé ngon Maulana, lalat jamoe pih hantom rhot ateueh tuboh nyang mulia. Nyan, geupeugah lam seujarah, watèe saat Nabi geuteubiet jak meu'en, Allah Ta'ala memang ka geukeuheundak. Meunyoe na soe ma sajan Nabi, han geupeurumpok binatang-binatang kleuet. Na geupeugah dalam seujarah rimueng, na geupeugah cit dalam seujarah singa. Meurumpok deungon Nabi Muhammad. Ya, nyan dalam seujarah. Sehingga watèe saat umu Nabi Muhammad 2 thon, ijalan keupada 2 thon siteungoh, teujadi saboh peuristiwa. Teujadi saboh peuristiwa mi, malaikat geutreun jak plah dada Nabi Muhammad untuk geuboh darah hitam bak jantong hati. Di aneuk Halimatus Sa'diyah geubeudôh geuplueng bak mak geuh, "Mak, eh, mak, eh, adék, aneuk lé, mak, eh, adék, mak, eh, ka icok, mak, eh, ka icok lé ureueng, ka iplueng lé ureueng, mak, eh." Mak hati Halimatus Sa'diyah deungon meugak-meugak, duk, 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 duk. "Pat, adék, pat? Ka icok lé ureueng, mak, ka iplueng, mak, ka aneuk lé, mak, eh." Jak seutôt deungon bagah dan teugesa-gesa lé Halimatus Sa'diyah. Geukalon Nabi Muhammad teuéh. Teuéh teulinteung, wajah dalam keuadaan, meunyoe tanyoe peugah aneuk miet nyang yom. Ya. Sehingga meuingat ayah sekalian, geutanyong lé Halimatus Sa'diyah, "Neuk, neuk, soe cok gata, soe ureueng bunoe neuk?" Hana geutu'oh peugah lé Nabi. Nah, hana geutu'oh bayangkan kiban geupeugah. Jadi, di Halimatus Sa'diyah, ia geupeutakot teujadi sesuatu ateueh diri Muhammad. Geucoklah Nabi Muhammad geupuwoe bak mak geuh Aminah. Ban trok geudeh geupuwoe bak mak geuh. Hai Halimah, beurat that jak puwoe gob. Keubiasaan ureueng Arab, geupeugah trok ukuran-ukuran 5 thon. Memang geupeususu bunoe 2 thon. Trok 5 thon barô jak puwoe. Tapi Nabi Muhammad geutakot teujadi sesuatu ateueh diri Muhammad, maka geupuwoelah Nabi Muhammad lé Halimatus Sa'diyah keupada Aminah. Ban trok bak Aminah, "Aminah, eh, lôn takot teujadi sesuatu ateueh Muhammad. Seubab le that nyang jak bak lôn jak lakée Muhammad untuk nak inak peulara lé ureueng laén, hana lôn bi. Trok si A, lôn kheun, oh, na wéh, inak lôn kheun. Trok si B, hai Halimah, tapi Halimah, oh, sinyak nyang na bak gata lôn peulara lôn siat, oh, neh, tidak." Nah, kira-kira meunan. Hana lôn bi, Aminah, eh, lôn takot teujadi sesuatu ateueh aneuk gata. Ya, pakon ureueng laén ngon Halimatus Sa'diyah geunak peulara Nabi Muhammad, seubab seulama geupeulara Nabi Muhammad 2 thon leubeh. Ureueng syik nyang berbahagia. Le that geukalon perkembangan hidup mewah Halimatus Sa'diyah. Ya, 2 thon leubeh, ijalan itamong keu 4 thon. Ya. Jadi, takalon bacut, itamong keu 4 thon umu Nabi, baru jak puwoe keudeh bak Aminah. Maka bak watée nyan geuteurimong lah lé Aminah. Dengan alasan berbagai macam cara. Geukheun lé Aminah, "Halimah, eh, hana ngon lôn bi leubeh keu gata. Aminah, lôn sangat reda lôn peulara sinyak gata. Sinyak gata, sinyak lôn cit Aminah, eh. Hana payah tajok sapeue Aminah, eh. Deungon beureukat aneuk gata, lôn uroe nyoe Aminah, eh, geubri lé Allah deungon sangat luar biasa kan. Lôn bergelimpangan harta geubri lé Allah. Na kheueh berkeucukupan lôn udeb lawét nyoe Aminah, eh." Ya, tahe Aminah geukalon aneuk geuh sangat luar biasa. Maka ureueng chik berbahagia, 4 thon, toe keu 4 thon geupeulara lé Halimatus Sa'diyah, 2 thon geupeulara lé Aminah. Geucok Nabi Muhammad, di jalan umu 6 thon Nabi, geupuwoe keudeh u Madinah. Tujuan keupeue? Geunak peuturi keuluwarga geuh nyang na di nanggroe Madinah. Nah, daerah-daerah nanggroe nyan, Inan keluarga-keluarga. Sehingga mungkin berbahagia. Watée saat Nabi Muhammad troh keudeh keu peuturi neuk, nyoe pacut teuk, nyoe abuwa teuk, nyoe macut teuk, ya, nyoe makwa teuk. Watée geunak woe, geujak ziarah lah bak kubu ayah. Ya, watée trok bak kubu ayah, geutanyong lé Nabi, "Mak, mak, kiban mak ayah lôn?" "Aneuk, ayah gata sangat luar biasa. Ayah gata aneuk ureueng nyang cukup gét akai, tari that wajah ayah gata." Ya. Maka ureueng syik lôn berbahagia, nyoe geupeugah dari Abdullah. Watée geukalon Nabi Muhammad, puléh até geuh di Aminah. Jadi tanyoe lawét nyoe na aneuk tu kan takalon yah putéh, takalon mak lagak. Watée na aneuk ka boh gadôh. Watée na aneuk ladôm takalon ka coklat. Ya, tapi hana masalah. Adak boh gadôh ngon coklat, nyang penting ulée jih beubék boh gadôh, bék coklat. Lagak that-that Nabi Muhammad. Nah, geucok geupuwoe lah Nabi Muhammad. Nah, troh watée dalam perjalanan ternyata mulai sakét Aminah. Meuninggai Aminah di nanggroe Abwa. Cuman di Abwa inoe meunyoe tatanyong bak ureueng-ureueng nyang ka jak hana geutupat cit. Nyan kubu Aminah, na nyang hana geutupat. Payah meuteumong daerah kubu Aminah, ureueng syik lôn berbahagia. Maka nyang peureulée dan peugah bunoe, seuteulah nyan Nabi Muhammad geupeulara lé Abdul Muthalib, óh lheueh hana lé Abdul Muthalib, geupeulara lé ayah wa geuh Abu Thalib. Abu Thalib. Rayeuk, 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 rayeuk Nabi Muhammad. Watée saat Nabi Muhammad ka mulai geumé agama bacut-bacut, geumé agama bacut-bacut, geumé agama bacut-bacut, soe nyang kalon dari that Nabi Muhammad. Nabi Muhammad geumé syariat. Nyang keujeuet syariat nyang geumé lé Nabi, nyang beutôi-beutôi that. Ya, beubeutôi-beutôi tatueng supaya geutanyoe mangat seulamat. Ya, supaya geutanyoe mangat teuhindar. Dari peue? Dari han seulamat iman teuh. Oleh karena nyan ureueng syik lôn nyang berbahagia. Aneuk miet hôi nyoe ka gadôh aneuk miet lagoe geuh. Ateueh nyoe. Oh ya, tuh, ka gadôh bak limong na, weh. Ya, insya Allah, nyoe karena aneuk pabeh. Bak watée Nabi Muhammad rayeuk. Nabi Muhammad bak geumé agama. Ya. Jadi, beutabayangkan ureueng syik lôn, watée saat geutanyoe tadeungoe seujarah Nabi, watée tameuseulaweuet keu Nabi, beutabayangkan. Beutabayangkan keu peujuangan Nabi Muhammad. Hai Teungku, miseue watée geutanyoe.